Ecclesiastes bung 1. Hinna phattuamna bei ahi. Thugenpa David tapa, Jerusalem kumpipa thute. Bangmahloute bangmahlou, bangmahloute bangmahlou, bangteng bangmahlou ahi, thugenpan a chi hi. A sepgimna tengteng ni nuaia a sepgim akipan mihingin bang phattuamna a nei a? Khang khat a pai a, khang dang a hong tung a, tangtawnin lei a om gige. Ni leng a suak zel a, a tum zel, huchiin a suahna mun lamah a kik nawn pah hi. Sim lamah huih a pai a, mal lamah a kilehhei a, a lampi ah a kivial leh gige. Huan huih a lam zuih ah a kik nawn zel hi. Luite tengteng tuipi ah a luang lut ua, himahleh tuipi a dim tuan kei. Luite paina mun lamah, huai lamah a pai nawn uh. Thil tengteng gimna in a dim a, mihingin a gen thei kei. Muh in mit a lungkim kei a, zakin bil leng a lungkim sam kei. A om khinsa a hong om ding ahi a, hihkhitsa hih a om ding ahi a, huchiin ni nuaiah thil thak a om kei hi. En dih, hiai a thak ahi, chia miten a gen uh thil a om hia? I ma ua hunte ua om khinsa ahi. Khang masate theih gigena a om kei a, a nunga hong om dingte laka hong om ding khang nanung lam theih gigena leng a om sam kei ding. Mipil tuahsate akipan thil theih. Kei thugenpa Jerusalem ah Israel tunga kumpipa ka hi. Vannuaia hih a omte tengteng tungtang pilna a zong ding leh zong khe dinga ka lungtang suah ka hi. Huaia kisuk dinga mite tapate kianga Pathianin a piak nakpi taka gimna ahi. Ni nuaia hih a om nasepte tengteng ka muta a, ngaiin, bangteng bangmahlou ahi a, huih nung delh ahi. A kawisa bawltang theih ahi kei, huan a kimlou sim theih ahi kei. Keimah lungtang ka houlimpih a, ngaiin, Jerusalem a ka maa omte tengteng sangin pil thupi ka hon musak a, pilna thupi ka hon musak a, ahi, ka lungtangin pilna a neita, chiin. Huchiin pilna thei ding leh haina, haitatna thei dingin ka lungtang ka suk a, hiai leng huih nung delh ahi chih ka thei hi. Pil mahmahna leh lungkham mahmahna a om a, kuapeuh theihna khangsakin lungkhamna a khangsak hi.